Tini salaikha je tabok community spread wngna bagwi abo lama wngwi tongo. Chwng tabok sothik saimaya kho. Chwng tini bo chwng salaikha je chini Biswa Kumar Debbarma je thwimani, bo to kunu phataro thangjakya, bo nogo no tongo. Aboni chwng tini detail abo salaikha, chwng report nanai, aboni chwng detail maya kho. Bo boni bwsala bai, bo bahai bo malaikha, bahai tonglaikha, bahai chala abono twi bo chwng tabok chwng order rikha, borok khwnaro thang sainai, bwsala borok swngnai, boni bupha bai bo, borok malaikha, bahai tonglaikha, bahai chalaikha, abo chwng boni bwsala chwng swngnai, hwnkhe swngkha khe chwng teisa detail sai manai. Phiya ba chwng saimano Tripura rajyo o omo hai tabok community spread wngnani bagwi abo wngwi tongo, abo chwng saimankha. Abo bagwi chwng jotono koinai, jate para rogo, jate nirok social distance narwgwi, jate je kebo contact khlaiya khlaiwi, kaisa nini mask rok thubui, ba jekono nini sanitizer tongkha khe sanitizer rok use khlaiwi, sabon bai yak subui tongkhe belai chanai. Hambai. Lockdown no teibo kwrak khainani bagwi. Lockdown no chwng salaikha, lockdown to abo to continue chongnai, kintu bwswk extend khainai chwng immediately tei waisa chwng bibhinno DM ni hoite report nagwi, SDM hoite report nagwi abo chwng khaijaknai hinwi sao. Chwng nukha je protek district o chwng bisi barai tongo, bisi Sipaijala o chwng sobche kwbang chwng manjak tongkha. Abo chwng joto district magistrate bai salaigwi chwng bo district o relax khlainai khlaiya abo chwng immediately chwng tei waisa abo chwng meeting khlaiwi salainai. Abo bagwi chwng onek district o chwng, mane Khowai district sobche kom, Khowai district o chwng prai 26 hai ba manjak khana, 24 hai manjak khana. Abo bo district o kwbang manjak kha, bo district o bisi effect wngkha, abo chwng jachai khaiwi dorkar nangkha khe chwng koita district no chwng kisa relax khlai rwnai, abo chwng kisa salaikha.